Dipok musuk beseloi gian kri busa Dipok khoilai busa manai supta nono tok tharat nan ling khabo musuk gada thuhe thilangnai no nai tuk tok thanai ang do nan ling kha gada Dipok musuk Reaction nupinai e je simalong nei bubagarano kaya maya sramoi latri nai kigri nai tai kaya sramoi sok nai amorpur ni simalong jamatia nei botini ano personal lo mia gosai ram mohan jamatia no reaction riman nugui jolija khana jolija goi ani personal lo pai ano kutuk payo or recording no no aina khana no rok konai ma khana ai kai borok ni reaction sokai tongo hinmot tangkai pusang to phaira gya borok tabo ang recording khana rinai oji Rajkumar Jamatia ni recording butam saka ndok phunai tongdi ambai. A few moments later. Rok ti pramo tharok jase phanu desho chalok maya nironi top leader sin nari kelengkari bujikhade mia proti pramo thani leader borok tok tharui jel chojak tongui philangkha tini phoyo ke buti pramo thani leader haini hai nukjak philangkho nari kelengkari di pramo thaba hai mang nok baha dofani samung tang himble sawu miang bus chala rotuk lai buri rotuk lai sible e je simalong nei bubagarano kaya maya sramoi latri nai kigri nai tai kaya sramoi sok nai amorpur ni simalong jamatia nei hinmot tangkai pusang to phaira gya borok WhatsApp simino borong ni jai hok borong ni to number dai riwa ek number sijak simalong jamatia nei abo jorawo si kok salai nai nasing laijak tam kai simalong no angasung sanai bo to ana stock thanan chapi kwa nungbai thuyajak no challenge tongnai abo muitunar di nung wanjini fan bai simalong jamatia pusuk din fan phunugui mannai abo sungbu nai lainai bujikade number 1 o nini bumung kazak simalong jamatia ani dairiwo sijak bujikade simalong jamatia te number 2 gosai mohan jamatia ni bufayung Rajkumar Jamatia pu bobu ti pramo thano nung kutumane abo sabni bagui kaham hambia abo nung ni jiwan sukdi Rajkumar ti pramo tha nini nusan nusuk rong ni bagui nu samung khai dong bujikade abo norok mungsa siani bagui si tini obo hai norok kutugui tongo wanjini kokbai tong norok video no cha manchak share khadi share khayo direct borok ni nok khong nung nai jat bini buma bahasam nuk nai jat borok komsuk kai kok sitra kok bai WhatsApp rok kutuk layo norok phuna bai khana bong recording rok